Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles. Si haces lo fácil, todas ellas se hacen las inalcanzables, pero si haces lo difícil, todas ellas se vuelven muy extremadamente fáciles.